Bolehkah kita membayangkan sosok tubuh yang bercahaya atau tulisan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atau tulisan Allah dalam hati ketika berzikir untuk menambah khusyuk? Di dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala terdapat beberapa adab yang perlu untuk dipegang oleh seseorang. Yang pertama adalah sukunul a'dha, tenangnya tubuh badan, yakni tidak bergerak ke sana kemari. Lebih ketenangan anggota tubuh badan lebih membawa kepada khusyuk. Kemudian yang kedua sukun, tenang di sekeliling. Jangan tengah bising sana bising sini, tak boleh nak fokus nanti. Atau sedang nak berzikir sementara di sekeliling kita orang banyak bercakap. Nah, yang ketiga memahami makna zikir yang dibaca. Menghadap qiblah, bahagian daripada adab-adab untuk mendapatkan khusyuk ketika berzikir kepada Allah. Menyatukan antara hati dengan lisan ketika berzikir, yakni ketika hati berzikir, lisan pun ikut sama berzikir, walaupun yang utama pada zikir itu adalah di dalam hati, hanya agar supaya dapat lebih konsen dan fokus apa yang ada dalam hati diungkapkan melalui lisan untuk diperdengarkan oleh telinga kita. Dengan demikian dalam zikir tadi hati berzikir, lisan berzikir, telinga mendengar zikir, lebih membawa kepada fokus ketika berzikir. Kemudian safa'udz dzihn, kita punya pikiran ini tak terganggu dengan sesuatu. Jangan tengah dalam keadaan lapar, yang kalau kita berzikir dalam keadaan lapar pikirannya kepada makanan, atau dalam keadaan mengantuk yang mungkin akan tertidur, atau sedang mempersiapkan dia punya assignment atau apa poin yang dibincang dalam meeting, sehingga ketika berzikir dia ingat kepada poin-poin meeting. Ini beberapa perkara yang terkait dengan adab-adab ketika berzikir. Adapun membayangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bila mana ianya dalam bayangan itu tidak fokus kepada khayalan yang melupakan dirinya dalam keadaan berzikir, sehingga boleh dibawa dengan khayal dan tak tahu apa yang dibaca dalam zikirnya. Yang demikian adalah perlu dielakkan. Tetapi bila mana membayangkan akan kehadiran atau keberadaan Rasulullah SAW ketika bersalawat, untuk kita dapat lebih khusyuk ketika bersalawat, perkara yang sedemikian adalah membantu kepada orang itu untuk khusyuk dalam berzikir atau dalam bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal ini diambil daripada baginda Rasulullah pernah bersabda kepada para sahabat, katanya, sempurnakan rukuk dan sujud kamu, sesungguhnya aku dapat melihat kamu daripada belakang seperti mana aku melihat daripada hadapan. yakni di sini Nabi memberikan sebab kenapa para sahabat diperintahkan untuk sempurna dalam rukuk dan sujud, sebab Nabi tengok. Dengan demikian sahabat ini membayangkan ketika sedang rukuk dan sujud sedang dipandang oleh Nabi. Ini membayangkan atau mereka para sahabat merasa dilihat oleh Nabi. Nabi menghadap ke hadapan situ, tapi mereka di belakang ini dipandang oleh Nabi SAW. Diambil daripada sini bahwasanya untuk kita dapat fokus dan khusyuk ketika berzikir kepada Allah atau dalam salat pun juga untuk lebih khusyuk, seperti mana sabda Nabi tadi yang mengatakan
Aku tengok kamu dalam keadaan apa kamu rukuk dan sujud. Dalam hal ini tidak timbul untuk nak menyekutukan Allah bersama dengan Nabi. Kita patut dipandang oleh Allah, bukan dipandang oleh Nabi SAW. Dalam hal ini bukan bermakna kita membayangkan atau orang yang merasa dipandang oleh baginda Rasulullah ketika rukuk dan sujud tadi itu mengetepikan kedudukan Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang kita sembah atau menghadap kepadanya ketika salat. Kalau tidak, untuk apa Nabi mengatakan aku tengok kamu daripada belakang? Apa tak cukup Allah tengok? Kenapa Nabi mengatakan aku nampak kamu daripada belakang? Macam mana aku nampak di hadapan? Tidak timbul masalah di sini menyekutukan Allah dalam pengawasannya, karena Nabi yang bersabda demikian, aku tengok kamu. Paham dong? Jadi bila mana seorang berselawat kepada baginda Rasulullah lalu ingin khusyuk dengan membayangkan seakan-akan Nabi ada, maka dalam hal ini membayangkan keberadaan untuk Nabi, untuk dia boleh khusyuk dalam berselawat kepada Nabi Muhammad SAW, dan tidak terbuai dengan fizikal sehingga dia lupa daripada salawatnya. Berapa kali tak tahu dia khayal pergi ke mana. Yang demikian lari daripada tujuan utama daripada berselawat kepada baginda Rasulullah SAW. Melihatnya, dalam hadis Nabi bersabda, tidak ada orang berselawat atau bersalam kepada aku melainkan Allah mengembalikan ruh aku untuk aku jawab salam dan salawatnya dia kepada aku. Nabi jawab. Ketika kita berselawat kepada Nabi, kita membayangkan, kita meyakini Nabi sedang menjawab salawat dan salam. Ini membawa kepada seorang lebih khusyuk di dalam berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun membayangkan Allah Subhanahu wa taala, tentunya dalam hal ini ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, pengawasan Allah Subhanahu wa taala kepadanya adalah menjadi faktor utama untuk dia lebih fokus dan khusyuk ketika berzikir. Allah tahu isi hatinya, supaya dia tidak ada hal-hal yang mengganggu hatinya ketika berzikir dengan niat-niat yang tidak baik, sebab Allah tahu isi hati seseorang ketika berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana menghilangkan perasaan was-was dan khawatir terhadap kehidupan yang akan terjadi? Ya, kalau sampai kepada orang yang was-was ini sampai kepada tindakan agresif atau tindakan yang boleh membahayakan, maka baik pergi berjumpa dengan dokter. Ini kalau sampai kepada terlalu teruk atau terlalu berbahaya kepada seorang itu. Untuk melawan kepada rasa was-was ini dengan dua perkara. Yang pertama dengan zikir dan juga doa. Yang kedua adalah dengan usaha, dengan amal, dengan ilmu. Adapun di antara zikir dan doa adalah seperti surat An-Nas atau ayat Al-Kursi yang boleh menghilangkan was-was daripada hati, dan juga dengan ilmu, dengan berkeyakinan bahwasanya tidak ada dalam keimanan kita kepada qada dan qadarnya Allah, tidak ada perkara berlaku nasib seorang hari ini ataupun esok, melainkan segalanya ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia kena perkuat nilai imannya kepada qada dan qadarnya Allah akan nasib seseorang. Daripada dua perkara. Satu, kalau dia termasuk yang sudah terlalu membahayakan kepada dirinya, baik jumpa dengan dokter. Kalau ianya hanya suara-suara di dalam fikiran, adalah dengan dua perkara. Tadi dengan doa, dengan ilmu.